Kosonlo Buklui nang ke, kedamtang election ke komat aphansi vote pilo ko? He bhai, ne ke Karbi mari ko, lasi APHLC asong aphansi ne ke vote kejoklo ko. Laso amonit APHLC asong aphansi vote kejok tangho, pachu bai le ne ahok lo ne laju. Pachu bai bo ko Buklui nang ke, nang APHLC asong aphan vote jokje bon ko ne kachini ateng te athe nang hem nang pai nang po tong BJP along si chelangdun nang si le. Are bhai, ne pai ne po BJP asong along chelangdun pu aling lo ra ko, ne ke youth mati ko, young youth, lasi ne ke APHLC asong aphansi vote kejok ko lake chubai be pin alam lo, ahok si keningjelo. Tangte ko Buklui, penap ke result kipipo, lasi komat asong si kehaiji ma nang matha ateng te laso alam nang chethan tha ko ante. Komatsi haihelang mati ko, Karbi Anglong ke jok asong ta hai un-elo, APHLC asong si chothorpo, haivekpo, penap result pi ahut langdunde nang he, itum ta dun nang ko de. Laso alam lo tika, bonsitame penap ke result pipo, ne ante kaphere onglo, ok klem laplo non pen ta. He, kopi amonit lo la jo, non pen le ok keklem lap ke, bang bang ke result pipo kachehok rinti loklo, labang le pute kaphere kopi apotlo la jo. Kopi apotlo ma ko nang la-an si kaphere ret ke, nang tong APHLC asong aphan vote jokji det ma pi ma ko. De ke, monit ta nang pu ta bere si, ne le APHLC asong aphan kosonlo mati ko vote jokji detpo, ne le APHLC asong chadilo, ne ta ino chepangtang nai abang lo he. Kopi apotlo ma ko ante result klangpo dokdok le nang la-an si kaphere re, nang ok chepaklem lap an ke kopine son dak alam doji bon ko, nephan nang than pon chom tha ti. Ne kaphere dam abang ke lapu henlo tiko, hala Bithung Rengthama constituency along abang ke re-election avedet mati ko, non ke result pipo ko, labangso aphuthak si ne kephere dam arelo. Kopi amonit lo la jo, aphu tong hengno thurong ma pilo, bang result pi apotlo, result le pipe te kopisi laso amonit ako phere dun thurong lo la jo. Kopi apotsi nang kaphere nang ok chepaklem hur ma, laso alam le nang than tiko, angton pen alam nang than tilo, pabeng hoi pabeng hoi tiko monit ta. Bithung Rengthama constituency along vote kejok arni kachetheng kachechok ajul dorak mati ko, anke hala Bikram Hanse APHLC candidate abang ke re-election do nangji pu kachesong, bonsitame re-election avedetlo ko, lake kosonlo chokchelo lapu ke, lasi itum ta chesongdun vek nangji pulo ko aron et ke, bonsitame penap ke result pipo, laso aphuthak si ne kephere dam arelo, BJP atum haidet na pupo si ne kephere arelo ko Buklui. Laso alam apot nang phere dam are ma, matha nangnelo, penap result pi ahut langdunde si nang he ko. Jongsi Bithung Rengthama constituency along BJP atum chepahaidet pulote APHLC asong do-an chelangpet ra Karbi Anglong adang thebi ekdom chesongdun nang ko la re-election ave tik. Ahok ko Buklui nang ningje ta, jongsi Bithung Rengthama constituency along BJP atum jongsi chepahai pondet pulote thurpak nang ko la, dojoi nangne ko re-election longle tik chesongdun nang la. To, choklo he, lahai alam abang ke result pidet aphi le chingvai pon thu nang, non abang ke result pipe aphrang la rong asor inut banghini aphan arjudam si nang ko, komat kopi asong aphan tong vote kejoklo ne labang pachini si nang itum. Oh, good idea. Laso idea abang ke mesen lo ko Buklui nang ningje ta. Dak ko arjudam nang da rong asor aphan, latum komat asong aphan tong vote kejok ke-onglo ne ko pachini si nang itum rat atum aphan. Dam nangnelo tiko rokrak, nahok ta dam nangnelo, ladak le do nang, ladak tovar along chonghong kok nang, la tovar kedam kevang atum aphan le arjudun ta choklo tiko. Nang le hala tovar along pen cheterek chet no lapu ho, lapu atok an vangjui no ho. Okay boss, okay sir, yes sir. Doi ko rokrak, laso sarbura aphan arjudun pame non ko de. Kardom ho de ho phu, nang ke konat alo kapalepo pu ke. Dam athai avelo ti ho, po atum ha Diphu an pale raiji puti. Diphu an pale raiji pu ha phu nang ke, kopine akam sikji do ma phu nang Diphu an kedamji pu ke. Penap ke election result kipipo mati, lasi ning do thekthe sang thekthe si result kipi along an ke paledunji puti, lasi ne ke sar rulo mati, lasi pini pen pale rokpo pulo ke matha ke. Thoi ko Buklui, laso sarbura ta kom ke ko jo, ajakong dopik lang, itum angso selang ko. Tangte phu, nangphan eson alam nang arjulang, nang election ahut ke komat asong aphansi vote kejoklo. Mai po atum, lahai ke nang arju nangnelo, nangtum si kachini nangpo, non ason apor ahut ke komat asong si Karbi akhei aphan kachinghon thekji ma, laso asong aphansi ne ke vote kejoklo. Kalang, kalang lo he phu, nang ningje alam ta ahok lo, bonsitame hala asong amen abang le nang thandet non ti phu. Ne ta inut Karbi bihek pen ta Karbi Anglong arlo kedo si non an sar ru sar hang anlo, lasi non apor ahut sitame komat asong atum si Karbi akhei aphan kachelang thekji ma, labang ke ne ta mathadun pamelo, lasi APHLC asong aphansi vote jokdetlo ne ke. Tangte phu, penap result kipi arni APHLC asong atum jongsi haidetlo pulo tangte nang ke koson kopilo keklempo ke phu? Penap result kipi arni jongsi APHLC asong atum jongsi haidetlo pulote haladak result kipi adim along amat sar ru sar hang pupelo, kekan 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 chepalak thoran pu ne ke. Damlo ko Buklui, laso sarbura ta ingtang kringlang bon ko jo, aning arlo thu ke kekanji alam nang thu ke matha-e lang ko. Tangte phu pale dun tha de ho, dam me ju me de phu ho. Konat ko rock star nang kedam ke ho. Hei, kemari nangtum ta ningje ta bare. Nang konatsi kedamji ma, lasi nangkarju mati ko, lale nangthan hoi ko. Risomar vet lang mati ko neta, lasi non ke aning samji na po, lasi tovar alom inut bak ko jang aji mesen theklongji mene pusi kevang le ko tovar alom ma. Tangte nangphan eson alam nang-arjulang, parnisi election ahut nang ke vote jokdun ma jokdunde? Neli vote jokdunde det lang ra, parnisi election arni ke ne henlo vote kejok cheng abang lo. Komat asong aphan lo ma konte nang ke vote kejok ke, BJP aphan nang kejok? Hei, komatli, la ne thengno BJP alam e cheta nang ningjeri, ne BJP asong aphan langse letse laret latum henlo Karbi Anglong chojor laplo, BJP alam ne thengno e cheta nang ningjeri de komatli ho. Komat asong aphan lo ma konte vote kejok ke, laso alam abang ente nangsi nangchethan theden mati ko. Komat asong aphansi vote jok helang mati ko, Karbi Anglong arlo ke APHLC asong pen anpar ke madu asong aphan ta vote jok athai masi avelo ko, lasi neta APHLC asong aphansi vote jok klak lo. Thoi ko buklui, laso amonit ke pachu bai ma pima ko jo amonit pen arje kelang ateng chingli le, pinong ko APHLC asong aphan vote kejok pen bisa si ko niki. De ke kali kalang mane aphan nangthan lem deri, nangsi chingki mati ko, arju pame de thekthelo mane. Kopi apotlo ma konte nang APHLC asong aphan le vote kejok ke, latum ke ajat ta nangpi muve, poisa ta nangpipe, hor ok ta nangpipe, BJP atum ke poisa ta long, hor ok ta nangpi mati ko, kopi apotlo BJP aphan jokjedet ke ente. Khabordar, non batai si jongsi nephan BJP alam nangkarjulo pulotangte chelang deno nangtum banghini. Lason kali ti korte ho, ning chepathi nangne ho, lahai ke just joking cholo, chingki pame nang he. Nang kopi apotsi APHLC asong aphan vote kejok ma, kopi nangning kachingsam kedo si nang APHLC asong aphan kekroi ma, labangso aputhak le than pachini ple lote choklo ti korte ho, thang alam ta avelo. Oh, te nephan lason APHLC asong alam nang anjuno lalo pote ne ning ingsampiklo. Neke APHLC asong aphan ke kekroi pamelo, athe latum henlo Karbi Anglong arlo Hemprek kevanji asong chadilo, athe latum ke chesong pame Karbi akhei aphan kachinghon ajoine si kachesong mati, lasi neta Karbi, lasi neta vote jok nangkoklo. Tangte korte, penap abang ke result kipipo, lasi nang kematha ateng te APHLC a-candidate atum along ko-an adim pen hai unji, nang laso alam abang than pachini thate. Hei, komatli, nangtum kachini tanglo, lo le nang arju ren ma. Along tin constituency pen ta APHLC asong si hai lapu lake matha thai masi avelo ti ko, itum ke kelun kekan ok kechojo pangthang kekan avelo kehai party he. To tangte korte dam me ju me ho de ho, jui dam pameno de korte ho. Ai, buklui neke aphi ong kaphere ok klem lap lilo ko. Kopi amonit la jo, aphusi kahingno chadilo bon la jo, aphi ong aphere ok klem ong ong ke. Kopi apot lilo mati ko nang he. Rat atum ke APHLC asong hai vekpo pu ko-an lone aning kachethe, jongsi penap result along BJP atum klem tap klem pru pen chepahai det pulotangte rat ke kopilo kemathapo, laso apotsi neke aphi ong phere ong ok klem onglo. Are bhai, kopilo nang kematha chepasung ret ke, APHLC asong atum si hai vekpo ko, along tin constituency pen le hai lap le pusitame penang an constituency pen ke haidun vekpo ko, chobai penap result ahut langdunde nang he. Chok, ahok lo ko buklui, nang ningje ta, ajat sitame la result pidet pen aphi le matha ling matha nang, chingvai ling chingvai nang. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, laso video abang ke election result aphuthak si bonda pon iklo, jongsi nanglitum labangso video kelang pen ning samjin pulotangte nangli jirpo jirpi atum aphan share ik vek tha. Lapente don marli atum nanglitum Karbi cartoon video lang longverji aphan labangso YouTube channel abang subscribe ik vek tha, lapente nanglitum labangso a video along like comment pi ik vek tha.